Haino hai lam sofiro chini channel ketalya priyo puilao norokno ani khapangni hamjakma yafaro tei tinini video chengnani sekang norokni thani jotoni thani no kaisa koimu norok tini puila phai tongo o channel o eba norok channel no subscribe khaya kongke norokni thani koimung norok channel no subscribe khaijadi tei video naimani yagulo chajak khangke like tei share khaijadi tamni hinke जों jotono गोबां hamya video ba kuno ekta muni gothok entertainment video rokhe जों logi no sho borok no share khaijagei bungui thango phiaba kaisa nangmani khoroksa borokni life jibon no eba khoroksa borokni wansukmung kaham khlai thaniwo chubana bagai जों abo hai video rongno khe share khailaya abuni bagai phaidi kaisa video share khaima bai buino chuba layana phaidi ke tinini video chenglai sinai khoroksa phurungnai tei khoroksa srungnai borok ajugui salsa kok salai tongmani a srungnai bo bini phurungnai mane master bini teacher no sungka Sir, life o गोबां mano problem tam khainai kunu chap maya ge a phurungnai sa bono phurungnai saka phaidi nonang tini kaham khai practical bai khe bujirwana hnai hake bobono glass kaisa tui kuplung khe yafari rekha hinke som muyungko yak mochomui mochom sana dihni saka hake nakha a phurungnai saka a som abo ongkha nini life ni frustration depression anger je chaya failure tongmani kwbangma dukho kosto birman joto abo a somno nungchongdi hinke tabuk nung a somno a glass ni tuyo lukhlai redi hinsaka hake bo lukhlaika lukhlaibai mani yagulo a phurungnai saka tabuk nung o glass ni tuino nung naidi hne bo nungge bukhugo khopsa dakhino logi no khibi marikha bo saka kopra belai no nungmang laksar hne hake bini sar monei saka phaidi tabo tai mochomsa som yagona di hin saka hake tuikha borok phataro thanglaika thangui a bini phurungnai ni nok ganao no kaisa tuisa tongmani hake a phurungnai saka tabuko tuisao nini a yakni mochomsa somno lukhlai rela hake borokha romani yagulo bini phurungnai sa haino hai safika tabu nungui naila o tuisani tuino hake bo thopsa nawi bukhugori naikha ge saka sungka nungui deman bo saka a srungnai saka I thikthak no nungmano nungnakhe hinsaka ge afru no bini phurungnai saka obono nini life nung nini jibon no jesuk chikon khe chongnai asuk no nung nini life o dukho durdosha kwbang kheno mannai abono o jagao tamo phurungka eba tamno saka male chini life o dukho birman kosto jotoni no tongo tei jotoni no kwbang dukho kosto birman abo joto nino kaisa equal tai joto soman nongo abo kwbang jotoni nongo phiaba sabo ni langmano busuk kotor eba busuk chikon khe nahar nuk wansuk asgosi tamninke a tuisa kotor mao asom mochom sabai mungsangya abo haino nungni life no kotor khenu khangke a dukho kosto birman rok bai khe nung nini life no yakari thuinani rok muchonglak te ase kostonglak tamninke जों life no chikon sachongei kaisa maniyo no nasigei aro no samung khlaiei lengpra lai tongo hinke salsa amane जों manli yang thangangke kosto dukho nango जों थैना मुजुङो संसाराव जों तंनास मुजुं yang thango abono जों
जे दुख खस्थ बिरमान लाइफआव जों गोथां दंना मुजुंया सालब्रुम ब्रुम डिप्रेशन चावै नङै थुयै मायां दंमानि आबो काइसानो जे जों जोंनि लाइफनो बुसो कतर चिकन खेनु आबनो चिनि नाहार मुं नासिक मुं एबा वानसुक मानि कतर खेजों वानसुक लायनो चिनि लाइफनो एबा चिनि लांमानो तये तामनिंके जेसे कतर खेजों नुगनाय आसंनो चिनि बिरमान दुखरक जों किसा माननाय आबनो नरक जतनो थानिनो कयो नरकनि लांमानो जों फायदि जतनो तरक खे तोरनानि नायानो चिनि नाहार मुं तोरि लायानो हायनो हाय पाइथागो नरकनि थानि हामबाय मायाफोरो भिडिअ पाइथाग जरा खनावै नायमानि बागै हायनो हाय मा साफिरो नरक भिडिअ नो लाइक ताइ शेयर खायजाबायदि नरकनि जुबा जुसानो जुबा जादि हामबाय हायनो हाय ते गायसा नेक्स्ट भिडिअ नरक जतो बाय मालाय फिनाय गाहाम तंदि मोनै तंदि